Helo, fideo bach di hwn i helpu chi hefo gofal ewinedd tra da chi'n mynd drwy gemotherapi. Mae hi'n bwysig i chi edrych ar ôl eich croen, edrych ar ôl yr wynedd, edrych ar yr wynedd am unrhyw newidiadau mewn lliw, mewn golwg, cyflwr, ac siarad efo'ch tîm os ydych chi'n sylwi unrhyw beth, os ydych chi'n pryderu am rhywbeth. Dwi'n pwysleisio, nes i gael hyfforddiant hefo Look Good, Feel Better. Elusen ydyn nhw sydd yn helpu bobl deimlo'n well yn ystod y cyfnod o gemotherapi neu diagnosis o ganser. Mae yna gyrsiau da iawn ar Zoom gennyn nhw am ddim. Ges i gwrs am yng ngwallt, ewinedd, croen, fes i ar sawl un. Ac mi oedd o'n helpu basio amser tra o'n i adre, a hefyd yn rhoi tips bach da, a dwi'n rhannu'r tips na, rhai ohonyn nhw efo chi heddiw. Felly, y peth cyntaf un, hufen i'r croen, felly hand cream di hwn i roi da ar y croen. Mi o'n i'n rhoi domlaen bob nos, yn ddi-ffail, edrych ar ôl yn hun, ac mi ges i hwn am ddim gan Mordalaw. Mae yna wirfoddolwyr yn creu bagiau iddyn nhw, ac o'n i'n ddiolchgar iawn o gael y bag hefo rhywbeth fymryn o bethau bach neis ynddyn nhw. Felly gofalu am y croen. Yr ail beth ydy almond oil. Mi oedd almond oil yn rhywbeth o'n i wedi bod yn ddefnyddio. Mi oedd genna i un bach o body shop hefo brwsh ar y pen. Ond mi nes i gael cyngor ar yr cwrs fys i arno fo hefo Look Good, Feel Better i beidio defnyddio bosib yr un efo'r brwsh. Rhag ofn fan y doriad yn y croen a bysa rhywbeth yn gallu mynd i fewn a creu problem. Felly mi nes i gael yr un yma hefo piped ar y top. A o'n i'n rhoi hwn ymlaen drwy'r dydd, nes i fynd drwy boteli ohono fo yn ystod yr amser fys i ar gemotherapi. O'n i'n rhoi ymlaen bora nos, os o'n i'n, oedd wrth yn ymyl i rhoi ymlaen, os o'n i'n gwneud yng ngwynedd, o'n i'n gadael y socio mewn am gyfnod cyn peintio'r ewinedd. Felly mae almond oil yn beth da iawn i brynu. A wedyn, y peth nesaf ydy torri'r ewinedd. Felly, dydyn nhw ddim yn argymell i chi dorri'ch ewinedd hefo clippers na siswrn. Mi oedden nhw'n argymell i brynu ffeil. Y ffeil wydyr yma nath nhw argymell ar yr hyfforddiant, a dwi'n dal i ddefnyddio fo hyd heddiw. Felly, mae o mewn rhyw gas bach handi. Mi o'n i wedi defnyddio clippers ar adegau i dorri'n ewinedd yn ofalus iawn, a dim ond torri mymryn, dim torri yn ormod i lawr. Peryg ydi wrth ddefnyddio nhw, bydd yr ewin yn splitio am i lawr. Felly, o'n i'n trio gadw o i fyny hefo'r ffeil yn ddyddiol, just ffeilio chydig bach i gadw fo fyny bob dydd yn hytrach na gorfod defnyddio'r clippers. Wedyn, o ran yr ewinedd, mi nes i ddefnyddio base coat, nid yr ewinedd yn bach fwy solat, ac un o'r cyngor ges i oedd i ddefnyddio paent ewinedd du. Mi nes i fynd drwy gemotherapi doxytaxel, a mae'r rhain yma sef o'r taxels, mae UV yn gallu effeithio. Dydyn nhw ddim yn argymell i chi ddefnyddio UV lamp yn ystod y cyfnod oherwydd hynny. O'n i yn nabod rei oedd yn gwneud, ond dydyn nhw ddim yn argymell i chi wneud hynny. Nes i benderfynu dilyn yr argymhellion, a do'n i'm isio cymryd y siawns bod yr UV yn mynd i wneud unrhyw beth gwaith i'r ewinedd. Felly peintio'r ewinedd yn ddu. Dydy unrhyw liw arall tywyll ddim yn gwneud y job, mae rhaid iddo fo fod yn ddu, oedden nhw'n pwysleisio hynny. Mi oedd yn bach o sioc, do'n i ddim wedi peintio nhw uned yn ddu o'r blaen, ond un o'r tips ges i oedd bod bosib rhoi rhywbeth ar ei benno ar ôl peintio nhw'n ddu. Felly mi nes i chwarae gwmpas hefo pethau fel glitter top coat fan hyn, nes i brynu mat top coat, oedd hwnna'n neud o edrych fwy fel swed, felly oedd hwnna yn rhywbeth nes i ddefnyddio. Just defnyddio paent ewinedd lliw arferol ar ei benno i newid y lliw wedyn, a nes i brynu fel rhyw glitters ewinedd i fedru rhoi rhyw liw gwahanol a chydig o glitter ar yr ewinedd. A wedyn defnyddio yr top coat wedyn ar ben bob dim i drio cadw fo fynd. Ond mi o'n i'n tueddu i beintio nhw unwaith bob rhyw dridiau, tynnu'r paent i ffwr, checio, a wedyn rhoid nhw'n ôl. O'n i'n ffeindio bod o'n rhywbeth i wneud yn ystod y cyfnod hefyd, pan mae rhywun yn eistedd adra, ddim yn teimlo'n gret, ond yn trio wneud rhywbeth neis iddyn nhw i hunain. Un peth arall nes i ffeindio yn ystod y cyfnod oedd y stickers yma. Dydy hein ddim yn sticeri sy'n cael i'w caledu hefo UV. Mae hein yn sticeri sy'n mynd ar yr ewin a da chi'n gallu ffeilio nhw lawr ar ôl i gosod nhw. Yn debyg iawn i rei da chi yn ddefnyddio o bosib efo lamp UV
os ydych chi wedi defnyddio'r ei adra. Ond mae hein yn rhaid sydd ddim yn gorfod cael ei selio hefo'r lamp. Felly oedd hi'n bosib pilio nhw ffwrdd yn hawdd a checio'r ewinedd. Felly, chydig o dips i chi yn fanna. A mi fyswn i'n argymell i chi fynd i chwilio am yr hyfforddiant y cyrsiau Look Good, Feel Better nath yn helpu fi yn ystod y cyfnod yma.